Takuk hubar khainai kha kwchang debor mano tei kaisa kok swngnamo chungo. Nini mo hakorok chongmani hingka hinkhe nwng tabukmo tamrok kaina hinui uansugui tong. Ang tabuk mo kuai kainani bagui ang tabuk chogui tongo mo. Hinkhe nwng kuaisara rok koita rok kaina hinui uansugui tong. Ang iko tabuk porthom ba ang 200 ta rigranai. Aboni yagulo ang tebo kaham khe thangka hinkhe bang yango tebo gobang khe ang kainani ang chaitongnai. Nukhana norok hubar khainai kha kwchang debborma bo kuai rok kai ko tamhinani mogodam rok kai bo phol kaham kaham kahai kani hijab khaiui bo phol rwui tongo takuk tei bukuk songno jotono koinamo chungo. Bo hubar khaiui bwswk rang ajiui tong kosto khaikhe bekar borok boro bansinai ba chini deborma rokno abono sanamo chungo je nogo bekar klai kam khaiya je samung khaiya tongoi norok oteke hubar khai pano janjani kisi khai pano rang rok ajidi bini oro naidi bwswk joto no manui tongo jotono iko naha naidi norok nukhana hingke tei kaisa kok swngnamo chungo kha kwchang chwng to agini no phai sokpaikha nwng beloso kai furu hinkhe nini beloso kaimani bwswk rok khoros khaiui nwng bwswk rok aji mankha kisa sai khwnardi nwng to market rogo kariui phalkhana. Ang beleso kaithani ani 2000 khoros thangka. Ang aro mankha 4500 mankha ang aro. Hingka ani tekisa porisorom khaimani ba ang je ang kosto manmani abo ani haikya ang afuru ani je kosto no naharui ang abo tikika. Hingke kha kwchang nwng bai tei tamrok khainai hinui tongkha nwng uansugui tong nini bwkhao. Ang oro swngno risinai tabuk tei bwskangni o thangnai mon pore ang kuai ni pore tamno romjakno saimiyako. Hingke kha kwchang thangui tongo. Kha kwchangno belai khe hambai mario tini bo bai chwng jora bo chwngno jora rima bai bini manui rok chwng phai nukphaikha hingka hinkhe kha kwchangno swngnamo chungo nwng tamo buino kok kwcharnamo chung hubani hoite chini hubar sandal hinkhe tabuk nwng chini hubar sandalo sai ridi tamo kok kwcharnamo chung chini gami deborma tongnai rokno. Ang koboknamo chungo chini o gami o ang hai borok nogo bekar klai tongyakarui chwng hubarok khaiui chwng rang puisa atike aji mano chwng nogo ereng tongyakarui chwng sele mano khibui marinai lasi mano khibui marinai amtui khai chwng rang no aji mano. Ang te sana klai o norokno hamjakhe ano Khwnai makhana takuk tei bukuk chong kha kwchangni oro kha kwchangni kok buktui bo tam kok saka obo haino ang jotono koinamo chungo chini hubar sandal ni hoite chwng wngkha hubar sandal kha kwchang deborma aro phai chwng belai kha kwchang kha bini manui hubar ni nugui hinkhe jotono koinamo chungo omo haikhe no khaina bagui hingkhai je chini deborma rok tebo develop wngnai chwng hubar khaikhe se jotono no hambai khulungba tini thoi jora tui aswk no.